Yo mdogbena Togo vide kwikpe yemle dogbena Afrika pour me akpata ameibo pour me akpata mia do jisibe enu jojo ko le jole mia be ado me gbeno no me mia be edunya o me ku mia be eganya o me ko e pe akokudo miare ya le vevere fifi bena vevere le Togo ya ke gbe mia vano gbon Afrika e dupotea ameibo be jo kekea mia gbon bena e le vevere fifi na mi be nia fonle nia be diti nyame ne mia ten tote ametetere to nia tote kluvinyenye waku nkpen keme mile nia be du kompata le so gare me kaka do fifia e dole mia jimi do lao yenti egbea sibeli ke mi ona e kosila nene mbaso grande révolution alors totroye gan be enyati sobanami eye enyati ya betanyele ni envie jojo be fipode envie jojo be fipode oyonambe Johannes Bavon miato kudo miano mia fofo mia dadao mia to mi poleke mia ba gbe nono le igbesi agbe kuda ya dudu kudo kluvinyenye leke nuke mi le ji le jiti nyame a me ba gbe mi le no e leke mi ti asina ame hame video so dutayo alo le mianto mia be jumeo leke mi ti kluvinyenye ba si menawa ye ehia so mia gbo fifi bena mia wodo kude mia ro kwenti bena de kluvinyenye gba kudo nkpen ke me mi no kaka ba do fifi ari leke mi la o tutututu e mi la tole mema eye totole me be nya ya e plom sova enyake gomenjibe ma dinami egbia kele ni honvi jojo be fipode nyawa mi sena ozuna mo la glombe ame ojo honvi nto e garo me tuson glona be nyoba azwa me be ame ajo honvi o voa eno na numena mesia me glombe ame a honvi ta gogugble toy alo ajapue nukenyi honvi jojo nukenyi ajapua ame are nyile ko so zuna mea ebe nya mjaglon le fio nde gomenjibe ma dinami kude ajapuame alo honvi jojonti nobe ajapuame alo honvi jojo le don pona media mira kobe enyi ude susume be dowode kenyi na numa doame susu de ba for de ke mana doame ke ona bena amea nusia nuko gblonea e wona kuvion le susu mebe enyako gblona e ngbedodo one o alo nu fia mede o so fia o alo nu de o gblone be na leke nu ale o e wona kuvion le susu me be ya cité ya kunyawa gome ya pobede enyako gblona ya de pedo jinu le nyasima nyatepe nyi nyama aje nyi nyama ameke ajapua lebe susumea mutensi na tele susume bena ya donu gomekpo ya nyanu abe nyatepe o alo owo ngbedodo ne ame atune be ja onu ya rekene mujina bena de ya site ya biose bena ameke le donu gbe ana ya de ntete le si la te wea le kpɔɖenu me amede gblɔ nɔ bena eya nɔ ye le ŋgbedodo wa ke be ɔnɔ be ŋkɔmea esɔ ke sɔ le wɔ ebe alɔnudɔwɔwɔ ela dɔn ɖo ɖa fie ela kplɔ yi fie ela be wɔ nu ya ɖeke na ye ebe la nɔ zã o nene kakakakakakaka vɔ otsa o le kluvi nyenya me ɖoa o wɔ ŋgbedodo nɔ be o dza ple hu nɔ. Wa ameke ajapua me le don pona alo honvi jojo le don pona
Kenyibe owo ngbedodo wane a. Mujibe ya biokpo benare. Ameke be ya na ehwade. Ehumbe sana. Nem sana huade. Edokebe onade. Egakebana gomene a. Esubena ela temple. Huna edo kweke kalaba plena ema. Ameke le ngbedodo wana wa. Ame a keke tete mule sio. Awe kemebele a. Fiko yo o dana hundo la homea. Mule sio. Vaebe japle huno. Vale susu mebe. Honvi jojo be do yata. Okpoledo. Onjibe ya kunde pepe gome. Ya do pedo jinya. Alo pedo jinuo. Ya sonya benare. Nuke ame ale blona ya. O. Ntete le si la te well. Mire kwa. Leki heme ya. Oyo nande bena mokpokpo jro. Bakudo. Mokpokpo plipan. Les Français qui me espoir désespéré. Bakudo, espoir certain. Mon popo jojuare. E non atedo owo ngbedodo no. Ji o ngbedodo no. Va ngbedodo ko na wa. Ndekpepe mudo pe jibinade. Ngbedodo wa la tenpo e me vava o. Amere va to no be. E wetri ton bana ye jano e bli sako ve alo bli sako ton va me am dona bli ba jo e bli ba blem le sio a me am le odo e gakere si ala temple bli sako de kao va e won gbedodo wana wa le honvi jojo be do o me a o la hon gbedodo wa e jila no jo nu se anu be gbono ba wona ya o la no we ni le blisa ko ton mi nkome va ondo pero jinne pepe ko la to so nya benare amia ntete le sila te na blisa ko ton mo popo wa enia mo popo jojuro parce que eni mo popo ke notiro nde pepe ji kwa e notiro aya popoji e notiro to flokoji voa mo popo ke yina mo popo plipanre amia to no be ya no blisa ko ton Wako ye mekwa o wako be agble petit alofa de kalesi eye be do bli do agble ame va e bli anpo wo wetri ton wen gbodomea alo wetri vebe gbodomea e bli ala wo eye bijange ava kebe do ngbe wana wa ola no mopopo me pepe va mopopo angba ni mopopo jojro doa enotero pedo jindeji be nu ala tenve me fa Enwa ke mi nte wono. Yele mi abe susume a. Mi kuna yiro le susume. Mi dana lon le susume. E nana benare. Ame gbogbo de wa o ti asina mon egbe. Honvi jojo le susume. Alo. Ajapu ame le susume a. E nina bena. Ko glonyare na wa. E nyawa omdwe mekpo. Omnyabe nyatepe voa. Omnyane nyatepe benyo ye kpedo jinu le nyasibe nyatepe benyo wa ko gbe gblono kwa la meke gblono abe inkome le reke amea nya megan le edwa mero be inkome le sukulu be roma ko la mea si abe inkome alors les français be alors yo fo gbe ke amea dona be inkome alors les familles gan ke me besto le abe inkome ke gbe gblono kwa wo horo nyaji o dasire nyawaji yo kande nyawaji plipa yo so nyawa ke so le do do ome yo unto le blinyawata o so jio keke so na nyawa va omdo pero jinde pepe olo nu kreona bena honvi jojo kudo ajapu ame a ewa eye mi la kwele funu bena ameke honvi jojo le dompona alo ajapu ame le dompona ke agbe ho nyawa be kanoji klipa kwa evo ela no vona enyade pepe ko la glon la titrere nya kebe ho anji Amere kwekwe ke lava be atone be o no vinye nu ya ko gbon no are matin no leke o la jibe ya de nu fien ya de nu mene ya so pere ji onu ne be la nu ya matin no ne wa ameke honvi jojo le dompuna mu jalon be ya se enya bubu ko le gbon na ya ntochon doa enya bubu ko le gbon ne to vuna ekeji be ko se klipa enya wa le do vonvon ne kwa ame won we vona na nya tepe ye no sibe e khondeji se klipa yo yabato o wa to nya tepe ne benare e nu ke ji o se alakpa be nya e to floko ya
evona donc ebinaji vont voir nana mais binaji quoi donc evona ebinaji les funwa on la quoi ne auto nya gobone zirika kwa ben kume la tro ke ben kume tro kwa jande kwa la so nya budo nya me kwa alo la doa jire donc kwa la jo doa nya tepe ko le gbonone a e titrero to floko ben gbedodo to floko be hose ko no nya ko so ne a nya nya na ko so ne a e titrere nchi e nu ko na benare on vit jojo alo akusua e wan donc mi la kwa be nemi le glombe a japuame alo honvi jojoa muni amezuzuyo vale ke miabe susu ona dodo delua ebe nyami le glon le funu mea ola kobe hiche ke memi le yare enyi amefluto be hiche kwa hiche amefluto amefuflu ko edo hiche ya achakame ableame afluame akpolame ayi e mogbegbeleji ebe kike memile enya kenji ma gbon le funo enya enyi bena le kike amea ame ko flu na mea o su gbogbangba doa amegbeto jina be ya so eno vike so kluvina erokwe ya so ame popudo so kluvina erokwe ya so dukondo so kluvina erokwe dukondo legbea wa be tadoji nu pe nyi fika yo la to la somia be Africa dukon nya be Togo dukon so wo yo be kluvi e bi la no do atradi wo la no mlan la home o la no po chima e pe yin kele susu be na wa le ke o la odo e mia be to me be nu oku mia be kesino no o la no lo ma e pe yin nu kele susu be na wa donc mi la po be na re ame fluto ko do hiya enuanti amojina be yo asome aso kluvi aso dosovi fike yo la to la te amedani fike yo la to la bufiora meji akpasese to fike yo la to la hame akpo gomele amerebe dome nyinume patapato fata eyini enuke le hihi ame yato eya mesia merikwepe ko la dogo le modia he o la po jesibina ne mia kwimi dogoa vide kebe ya po le gboa eji be no na tero ken gbo ene la ohon kudo ma ohon kudo wa ebe nyana nem ya po vide le pepe le gboa ke won ja ohon kudo va le vide won be popo me a fi kebe a to la ten po vide won enyi be edo la flu la fide edo la ble o la fide edo la so no ngbedodo no to floko ben ngbedodo re ke so dare nkono nene hi amele won ye ne bi to be omle mori hi wa o la ti asina mo agbe o kekia o la wo do kluvi o la wo do na mo se be yin mama nene voa amagbe pupupo lana du no nfon le susu me ye o de gado ko le ajapuame be don awo le hon vi jojo be nu kebe ona kwa me le susu me no de gado ko le mewa o la kwa be o la ti asina me on to la o se be na de evolo wa onya me de be kluvi onyi jidudure be kluvi onyi régime de be kluvi onyi amedo ko le polo jo be kluvi voilà on se be yento ele do kwesi de ne hiki ke memi le ayi do amoji na be yo aflame ye no ja flame o la kwa be o flu na mele enu ke onto jina yo so na so flu na me enu ko le no te po onya be mo popo we ya onto le jibe nu ya ba ve me na ya e ala va si bebe na ye si me mo popo o le wa ke so mo popo wa ke so do ngbe na wa ejila jowe o la pudu pledo wa onjo ye me po nyu be na re enu ka me ale do ngbe na e na re ntete le sia e mon ke jibe le do ngbe ale yare enu ya la te ve me to mo wa jia mi ona kuvion wa le susu me kenyi ajapo me be do o le susu me eye o la po be na mo le fulu amea o fulu na me be enu ke won tom le jila wo wa eye o la tutu ya be na ve wo ne zuwa valea e zuwa ba bitano enu gbegbele ke won tom le jibe ya wo yo o chakana me la fulu ame be ne wo ya we no gba le fulu amea enu ko gba ona yin be na
Et nous gbegble de kwekwe le yi ame na me ja we kwa mjina be de ka we o. La glo mi va mi awe. Mi na mi awo. Doa e nous gbegble a nous se ma na nous se ne kwekwe le yi ame ke enyi nous gbegble o be nous se o. E nous anti da me ja o nous gbegble a e bona hare do kwenti. Donc afika o la fulole, o la chaka ole, o la ble ole a. Enyi na me adon gbegble de be ya wo a. Fike e la to la bo hare do kwenti ma. Le nene a ne tobe gbegble baba. Yere ka e ma cheme yo keke yo la cheme. Wa enu ya ke mle blon ya fifi ya e jonade ame gbogboroji ame rokoe onyi ame fafa o le susume. Ame rokoe wa be susum ten fono wa oji nu o jonaro. E ame ko jinu wa jonaro ke mle blon fifi ya la ko be onya me ko ho na sele wa be susume be na ne tobe amere le gblonya ye mu ho ebe nyaji se wale si be izu ame anene ame ko be susu ona do nene a o we tina si na me flulawo amere be susu ona do me na amere le gblonya ne va le kunya me e jibe anyanya tepe ele bi onya gome sugbo e la o si bebe na ye nyi jima pla nene alo ye mbu na me o ne susu ona do nene a o la ti ame fluto ba si me kaba ame ko e o tina si nene a o la ko be o gbona ro kebe ne amede e le glonyade ye a yem poledo ela osibe yem konkume o donc ameko keke gbele pola me ado pa echa do la pola ado ya defi o me ave echa enyana nu no vi enu nyanya re mu le ha ho me olo du komblibo la ten fluido kwe america pe po la ten do morehi le nyawa me fa va no jina be yakplo fike ha hole no do no aglome ave echa enyana nu ola ti ame fluto ba si me fifi jen ola so klubi fifi jen ame ko ti na si ne maka gblono maka dende gomena wa eyin le bena o hora se bena de ni eve le kunde gome nya ko gblono eve le ku gome a ele sigbe yin ame gbegblin kwa alo yin ame ke ye mu ona ntepe o alo ye mi nya ototo yin ame joje o enu anti mi ame gbogbo to ami ku na nde pepe me o na mere ogboyo ba mega amere ogboyo tito amere ogboyo be no be na ejuploto alo nkonoto alo pomeme nkonoto ogboyo ni kore na me akwa enyaka me agbolo a nya be susua ejina gamo mezirika mituna enu be susu anu nigba de na mona susu be na re ba yinu me ba kunu me be na re nu kenchi ame ya gbolonya afifi nu ka me ya leji e be so gbolonya ya nu ka be leji be ya o kudomo nu ka be leji le gbonye e be so gbolonya ya ngbedodo ke be le ona me are nke janyi ye nto be vide popo le me on ni mo na susu won olo de ko mi jena do ame vli ajapo ame gba kudo hon vi jojo be nu ke be ona won enu anti egbeare nje ma glona mi be fipode gande nona ni nebe nume nuko ana be fipode o fipode amunyi jojo me de alo gbongbon de ma wu ya so danade ameroji le po mere me be po me wa enu gbegbele akela no joroji alo ayapola no du alo klubi pola yin kakakaka so yo awo fipode mo na nene o fipode re munyi amerika pe be jogbese o fipode amebe vodada be me sonu vanege be vodada potoli yeji li yeji a e me sonu kele ni vvcc alo gbegbele a e chala no yeji la no yeji ne gbegbele li yeji da yo na be fipode va gbegbele mu ina yeji da ne be vodada ka me ale wa mu li yeji da o donc fipode ke be nyam le gboro a yin be na amekewe o fana le susu menene yo dana siwaro kwe o flu na o sikere ke mi abe Afrika du kwa mi dasi mi aro kwe o flu mi o va tona mi le jume fie yo vo va tona mi le fie mi atogbe togbo abela ati mi ona on kon kume o e mi atogbe togbo mi ande pepe o yo vo e so mi si anu bana mi amogba honu aji se gbegbegbegbegbegbe vare on si te gbere ka pepo bena yo abio nu kase ameku inanu me kukume are yo abio sebere nyake over gbona mi yo fio mi le sukulu e mi han le homa o me are
enyi nyawo ala jema mi biokpo obe mi atogbe togbo wa be abosan yoni eye okupwa okuvoye obe nu mi ade konu kudo nu ko mi subona ko to wa enyi satana ko yona ne no fiomie wa lo va okpobina omu yinu amekpo so bio sebenare nu katutu na be satana to ama nu ka benyima mi biokpo Ombio se kpobenare nu ke oye ogbromi mi atogbe oku na mekupo eku zirikavo voa ameko so nyawa vana mia wa oya wa togbe togbo ameko yo na benyi bela obe togbe togbo wa o nro wa benyi ko nro jijime so jijime togbe zikpe akeke ya o nro dare be Abraham ji Isaac va ji Jacob va ji Joseph kudo fofo awo kaka so yi Oli togbi zikpe anto dare leke yemi a ochamia togbo no itogbi zikpe boa o yona togbi togbo ayo ameke jiameya yona bena genealogia ojo liwe wa to adare yene egbegbe ndo chawa merekua o yona be Saint Thomas Saint ceci Saint Paul o le yo nene o pato yo no le wa gbedodora me kudo be church o me Vanu ke wo ye mi ato ameibo to o ku na po yo ku voma yo le to na bibina ne togbe de kuwa alo togbe togbo ko kuwa o ne o va le po alo le ponpo na wa gbogbovon e va le ponpo na wa be angolie gbogbovon be yin yi odo la ho délivrance so togbe togbo be kachacha wa si me vanu ke o ye wa wo ya o mo ho délivrance wa so wa togbe togbo be yin be si me Ye o poto ngolo wa togbe togbe zikpe a kekekekeke o ngolo de ko ma me no ma mi mbio nya wa sekpo e ko gboro na mia e po mi ho fi po de kele no ame anyi be tutu gbare a me ke be susu me fa yo flu ne ne e no na fufulu me didire do a enya ko fien yo so flu ya ye nto fa nya wa na sikudo lonlon kudo khosebe ni nya tepe no kebele e no afufulu wa me ya fufulu wa enabe echi kuluvinyenye mena ameke fluya etros uchi chavi na ameke fluya na me adon ifi na me atro plefi la plefi donc abina kobe ke yo vuva flumi dare ogbo mi le bore pepe nu wa yemi yanto mi dasire jinene ya enabe mi potonye kuluvina okakavado egbe o flumi o to na me benade ne o ngbenyi Ame le jidudu me okwa yo ni dume vigbaloa jena wa etrozun blivenya enu ke dro jidulawa alo jupolotowa olate won kudo fan o honya waji senene ye o le tuafo apo jena ogba kudo vovo popo menu me o le tuafo me va konto hofuflu waji sia opole ko ni kuluvina me ko le polojua kudo gbe ya yo la ni kluvino kaka soyi e moi le ni fipode ke mle gbon eye o la ni kluvino kaka so ga me ke susu o fon yo nya be yo amegbeto yo keke ye oni ye jena de kankumele yo pata yo si na me de to afo ebe jena me ya e to afo eba gbeji e che ndo la to afo ebe jena me ga me ke go to le kluvino nye me wa lo fipode to won ele nyibe enu si anu ke mu nya tepe o e mo yo so afodede yo alomudore wo yo ke munyi jojo eto ayo gbe wo kwa ola kobina ehena gengevana enu ko le jia mjate njeji o no be le jila yakra vo ve so ane hobe mo o mjate yakra o donc ola kobe e mo gbegbele be soso alo nyanyana na gbegbele be hoho nyanyana na gbegbele be agbenono matina o eme sonu ko le ji kenye me sonu nwe o donc o la se gome benare nenye be okpoto le fuflu ame yo gbebe ma to le mewa genge bakudo veve sese ke me emilea mira no me da so veve sese ala no didida yo na bena fipodea dua ajapu ame bakudo hon vi jojo ke m de monobe ayi no gome na kuno gome ne fi ko ble ole na po wa ke he mona wa yate na obe akpo gadede le veve sese wa simon enubu ke ajapo ame wona yibe ko polo fufludo yo hosebe nene hihiale nene maule nu ke mauji na echa ba gbe won ko le fuflu ame kwa ola ko be ola guga me na doko
o wo ngbedodo no ngbedodo am no tere ni pepe ji o enyi ngbedodo to floko yo le no te po ne be ngbedodo a o la gu game na doko o la gu game kaka o ma te e go o la fun wa kwa o la kaka apo enwa nyona gbakudo mo popo ko keke monu popo plutôt monu popo ko keke hihi ala na wa o la kaka o la jo pro to floko be ngbedodo funu me na mo va sinvo la kwa be jiva gbana no yo va biona be enu ke wo ele hihi me enu ke wo ele jogbese me ma yo yo na ro ko be nu odo no enu odo no are mende sona jipo alo tiempe ba ona euro enu nkenyi nu wo na nu odo no anyi ajapo amele susu me ke be nyam le gbon ya doa e ho nu gbegbele de ji se saklipa enu aguga mene enu ane fefe se jijire e vo jiva gbana ne ka funu me amo overdona hele le jime da me sia me nchi le ewa enu anti novio pomeo jima gbona mi egbebe na re ele fifi me mi afon le mi aroko me kengwa la to le kluvi mi a ronya fiko o bleolia fike o le bleolia ngbedodo jro ko sol darun kono yo le pole do ronya fike be la kengwa la to le amekele te kana wa basime enu tu ko to ronya be na re agbewa ele vevere nto o ma kwa te so da sina me de fata ye be la wele ke be jure o kwa agbewa on to nya agbewo be sanfe o ma kwa te so agbewo so dare na me de fata ye ba wele ke be jure o odura nyame agbeobe eyi ile pepe nkeke kosida wetri epe enyi nunana ke hihe na obena ocha atenso do nu le jogbese ome na ten ha nu le jogbese me kaba aka ondo tan bena olave no polo amede do alo adasi amede la no flu le mopopo jojuru me nu am no tede nde pepe ji o flu chon pole doko yo so ajapo ame so gbe nkume koko ahun nkume benare fike nya tepelema o makwate oni ne fifio yo la nya bena nenye be la kunto chale yige menene ntia akuna nuke nyinu nwere nenye be la so ta o ke so porende me a nenyi tado jinu plipa tado jinu nwe ke la na be no gba kunchare o be atro ba jole yige me fia to gbe o ma un to yige anto la gba tro do ache la do ache ji la do ya yiraji ke gbo la ga tro ba ye nu ke o mte wo la to wo ebe zigbe o se adre nu gba trova un gba gble agbe o dade ame fulare pepe ba lo meke o fike kluvi yenye so na mia e won enu anti nu sianu kamera gbolo fifia ye mepo ado mepo e ko gbolo no sa yo fan na si vvd ye na minyi yo vo be kluvi ko gbolo no sa yo fan na si vvd yo le vo ame ko le polo mi le ju ame si gbe kluvi o nene a Troy Ngbodome, abia nukase, abia mo, akunya gome, na anya nuke nyi jenao, na anya nuke nyi nyatepe kuragbe anchi. Gamere, kenkumi huno zerika, omagba nyi kluvi na mere kwepo. Bio nya ose, do nya bio se toa, mujora honvio. Nusi anu kola gbrona wa, jangwagba, na anya ebe gome, kengboe ne azondo. Eye mamle amagbrona bena, jide pore na si obena nu si anu kola glon ba wari nu ko me kokaka onya be yo be nu am le tepe aglo be awo yimja o oye me kakaka we be awo gbongbon ngba no pele nu me na o nu nya be nu ya mja ten na fiko la yiwa ye nu ko le glon me fufu be nya le nya me ari awo be gbongbon ngba no do fonfon na wo gbon be awo le gabe nko le fio be nko la me de pepe be nko dua onya be ame fufu le nya me yo novio nyato kumya no e so kaka jibekea mdakpe na mi e mkane mi ajibina milama e nyatia la gboso some ne miabe jukon kekeme nkuvi hu kodo fonfon la lome e miya s'abonner ro enwa page Facebook ba kodo YouTube ji ne mi gbe ni ko yin pa Johannes Bavon pa mi la s'abonner e ye gba kulon lo gale ya njibe matona mebe akpena mikakalo egba izande